Dapat bagian juga Jakarta Timur 3. Jakarta Timur 3. Iya. Kami berfoto dulu ya. Berfoto dulu. Udah berfoto ida. Oke. Sudah siap-siap daerah. Batua. Wilayah Bekasi 2. Olo, boru Malawon. Masam, masam ulang. Pasang tamu ma partingkian on tu hamu. Selamat ma hita. Hah? Enggak, enggak, enggak. Asa masuk ma hita Bekasi 3. Bekasi 3. Habis tortor ni wilayah Bekasi 2, Bekasi 3, dan Cibitung, mangarade ma siap Pulo Bore 3 untuk KOR. Kami ulang kembali, Pulo Bore 3. Pulo Bore bergeser tu sa. Kurang berapa tu sa? Supaya bersiap-siap setelah Pulo bergeser tu sa. Di wilayah Cibitung, Bekasi 3, Bekasi 2. Tambah maju, dulu, dulu, siap. Tolu, son ma Bekasi 3, son ma Bekasi 3, Rablus. Bekasi 3. Ya, ya, bagian ada. Bagian apa? Bagian kolong. No, ndang adong, ndang adong bareng-bareng kamu nonton. Hah? Dohot na humadongan di. Jadi dison nunga ro hami sian wilayah Bekasi 2, Bekasi 3, dohot Cibitung. Songon na pasingkophon las ni rohanta di ulaon pesta bona taon Pulo Bore boru dohot bere se-Jabodetabek. Jadi sai marmula do antong dengan marmula doa tano i. Amang panggogo burju. Asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan. Baen damang ma jo gontang mula-mula di haroro nami ma dohot panitia nami dohot angka natuatua nami. Sidok boti hami. Jadi songon i ma antong di hamu panitia nami naung manguluhon ulaonta di bagasan ari on, ditopang, didukung dohot pangidointa dohot BPH naung parjolo di periode na salpu. Mandok mauliate hami di sude angka ruas anggota Pulo Bore na berdomisili di Pulo Bore se-Jabodetabek, alani naung denggan marture sude ulaonta di bagasan ari on. Antong songon di haroro nami, parhitean ni tangiang nami dison, huboan hami do santisanti nami, asa dalanta martangiang tu Amanta Pardenggan Basa, asa saluhut hita tu angka na mangido dipasupasu jala digomgomi. Antong songon dia pe somba nami parhitean ni tangiangta tu adopan ni Debata, sahat ma di angka pasupasu tajalo tu hamu na mangihut. Sidok boti hami di panitia bona taon dohot di amanta paniroi dohot sude BPH di periode naung salpu, ala tuntas mardalan dohot denggan ulaonta di ari sadari on. Antong amang panggual panggual. Terus, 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 terus. Jadi mauliate ma tutu di Tuhan. Nunga sahat satu matogu di hamu nami. Raja nami marpangidoan tu Debata di Debata. Di ulaonta sadari on, pesta bona taon, las ni roha di hita saluhutna, boru nang dohot bebeta. Antong sai sahat ma tutu pasu-pasu na sian Tuhan, lumobi ma di pengurus na baru terpilih laho manguluhon punguanta na balga i Pulau Bores se-Jabodetabek. Asa boi nang tu singkop na tu denggan na tu toguna holong tubu di tonga-tonganta. Dohot atik i ma asa boi umbarga las ni roha bona taon na naeng sipatu-patu. Suang songon i ma di hamu boru dohot bere nami. Nunga tangkas hupakilalahon hami pandonganonmuna, pangihuthononmuna di hami hula-hulamuna. Antong sidohonon nami di hamu boru dohot bere nami, sai jumpang ma angka jinalahan. Dapot na nidokmuna tu angka ari na mangihut. Asa boi antong rap marlas ni roha hita tu angka ari na mangihut dope ditumbahi Tuhan Jahowa. Songon i ma sidohonon nami di nunga sahat. Baen jalang ma musik sada dua tolu. Sada tolu. Godang dope, godang dope, tenang, tenang. Godang dope, godang. Godang dope, godang. Godang dope, annon muse, annon, annon muse. Semua berbaris, semua berbaris. Kembali, kembali. Kelompok Pungmoi Manoto, Manoto. Semua berbaris. Pungmoi Manoto, Manoto. Kita tidak mau ada yang celaka. Jangan sampai ada yang jatuh. Semua berbaris saja. Ayo, semua berbaris. Semua berbaris. Manjangkon. Sajundo, manjangkon. Manjangkon. Semua berbaris, semua berbaris. Mundur lagi sedikit, mundur lagi sedikit. Sampai kita tidak rasa. Saro. Mardalan ma Ompung son. Iya, iya. Baik, jangan ada yang maju, biar Ompung Moy yang datang. Udah. Enggak, nanti anu. Jangan sampai terjadi ada yang celaka. Abang Panggol Komersi. Baik, oke, undang si made-made.